Usaldang. Pero epekto ni kan low pressure area na yaon duman sa parting Mindanao. Naabot pa kita kan Tapuyas. At ang mga internet o telecommunications company ngon nagaruruluya baga ang signal. Baka naapektaran yan ka na uran. Medal standing po kana palarong pambansa 2024 nanginginutan pa man giraray sa overall standing ang National Capital Region na iguanan ni 95 bulawan na medalya, iguanin na 66 na silver, 74 bronze asinman ang total 235 medalya. Panduan Region 4A Calabarzon naiguanin na 57 bulawan na medalya, 48 silver, 52 na bronze na may total na 157 mga medalya. Pantuluan Region 6 Western Visayas naiguanin na 54 bulawan na medalya, asin may 39 silver, 40 bronze asin 133 na kagabsan. Ana Region 4 o Region 11 ana Davao Region iyon nagpapang-apat na iguanin na 32 na bulawan na medalya, 25 silver, 35 bronze asin 92 gabos ang total na nakuha nindang medalya. Ana panlima na Region 7 Central Visayas na iguanin na 28 bulawan na medalya, 42 na silver, 39 asin ang total 109 mga medalya. Arayo na po ang Bicol Region na sabi ni Director Gilbert Sadsad kana DepEd pwedeng magpanlima malay ni tapan 10 na lang. Igwa naman sindanin 14 bulawan na medalya, 26 na silver, 43 na bronze. May total na 83 gabos na mga medalya na nako akan Region 5 Bicol. Panghuri ining PSO Philippine Schools Overseas na may sarong bronze sa nang medalya. Tapos ining NAS National Academy of Sports igwaman ni sarong bulawan na medalya, 5 bronze o 5 silver, 2 bronze. Kaya ang total na nakuha nindang medalya 8. Baka makahabol-habol pa man ang Bicol Region.
Pangaranan naman ni dating US President Donald Trump na sa iyang napili na maging sa iyang Vice Presidente sa papaabuto na eleksyon sa katauhan ni Ohio Senator J.D. Vance. Nakuama ni dating US President Donald Trump ang nominasyon kan Republicans tanganing maging pambato kan sa indang partido sa pagka-presidente sa papaabuton na eleksyon. Lugadan man na duwang lalaki matapos na maaksidente sa Banawaan kan Magaraw, Camarines Sur, pinagbistuan mga biktima na sinda Jeric Asalso asin Joseph Caganda, parehas residente kan Barangay Bulawan, Senior, Lupic, Camarines Sur, asin ang mga trabador kan NEA sa Barangay Talidtid, Kanamaan sa naon ng bita ng probinsya. Sigon ki Police Executive Master Sergeant Emmanuel Borromeo, Municipal Executive Senior Police Officer kana Magaraw Municipal Police Station, alas 3:32 subuot kan mag-umagahon kan may nag-report sa sendang hepatura na sarong concerned citizen na nag-agi sa Barangay Santo Tomas kan naon ang bita ng Banwaan kung saan may nangyaring aksidente. Tolos man nagresponde ang sendang mga tauhan tanganing investigaran man ang naon ang bita ng insidente. Basado sa sendang investigasyon, ang aksidente subutan kinasasangkutan kan sarong motorsiklo na pinagmamaneho ni Asalso sin backride kini na si Caganda. Kaya antes po niya itong ipagpadagos sa baratang yan. Report! Nasa linya man si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Maabot na sa 151.850 million ang naiwaras sa ribu-ribong mga paraoma sa kaparasira digdi sa Kabikulan na apektado kan El Nino phenomenon sa pag-agi kan Department of Agriculture haliman sa alokasyon kan Malacanang. Sagkod kan Hulidos, katibanan ang lokal na gobyerno kan Sorsogon, nagtao pa rin ayuda sa sinambit naman na sektor ang lamang benepisyo o beneficiaryo para umanerehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture at ESA. Nagresibin ni na 10,000 pesos. Alagad ang ibang grupo din para umanahabo ng magpasambit kan sa indang pangaran. Nagtutuyaw sa ibang opisyalis lokal sa Bicol na ginagamit sa politika, apisar na ang pondo, hali sa Malacanang. Sa inisyal na datos, ang Camarines Sur na mas may mahiwas na kaumahan asin halaba ang listahan din mga nagresibing paraoma, iwan may dakulang alokasyon kantidad 50 milyones de pesos sa Albay, sa Masbate 41.55 million, sa Sorsogon 36.79 million, sa Catanduanes 13 million, asin man sa Camarines Norte igwanin na 10,280,000 ang ayuda kan programa kan gobyerno maning matabangan antios na paraom asin para sira na apektado kan nakaaging taginit apera pa kini igwanang nainot naman na fingerlings funds machinery sa mga kooperatiba asin man mga banhi dugang na pangata sa lado lokal ini man kamarkas Karonda Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Dagos po niya itong nangyaring aksidente dyan sa Magaraw, Camarines Sur. Nagluluwas man sa sendang investigasyon na halian mga inisa sarong bar sa Magaraw. Asin pabalik na kuta sa Barangay Talidtid ka na sa indang maligis ang sarong barrier na may nakabugtak na Donut Cross na nagresulta sa nasambit ng insidente.
Sigun pa kay Borromeo, dahil man madiklom sa lugar alagad sobrang kusog subot kan uran kan mangyari an aksidente. Mientras natulos man, pinagdara sa ospital ang mga biktima para sa asistensya medikal. Sa ngunyan, pagkarumdum na sa naman kan opisyal sa mga motorista na nasa impluensya kan arak na dai mo na magmaneho kung pwede magsakay na sana sa ibang lulunadan. Kung daiman maturog na sana tanganing makapagpahingalo asin makaiwas sa arog kaining insidente. Muna ako mag-apply sa dawa turog perming giseng tanganing dai ma-aksidente. Hoy, kumusta man ki Miss Ella? Asin man ki Etchet Chavez dyan po sa Niño Jesus, Batu, Camarines Sur. Kumusta man ki Vice Mayor Vic Ramos? Siyempre dyan sa Barangay San Vicente ki Engineer Paulino Laganson. Tinawan doon man kana sarong abogado na ang pagsusunad nin reklamo o kaso sa barangay an para sana sa mga individual asin daidigdi pwede ang mga reklamo sa mga korporasyon, problema sa gobyerno o sa mga ahensya kan gobyerno. Sigon ki Attorney Ralph Sarmiento din kan College of Law sa University of St. Lasal, pinagsaysay kay ni na magin ang mga reklamo para sa rong public official urog na kon dapit sa iyang duties, responsibilities and functions and daiman giraray pigre-required na mag-agi sa barangay. Iglinaw man ni Sarmiento na sa pagsusunad din kaso sa barangay tutugutan ini kan lay kon an ipapabarangay an kabarangay kan nagrereklamo gikan sa ibang barangay sa laog kan sa indang munisipalidad. Adjacent o magkataid ang mga ini urog na kung gikan sa magkaibang banwan o syudad asin kung matugot ang complainant na magsunad ng reklamo sa lugar o barangay kan sa iyang pigre-reklamo. Paglilinaw pa ni Sarmiento dahil pwedeng magsunad ng reklamo ang sarong complainant kung ang sa iyang pigre-reklamo ang nakaistar sa luwas kan sa indang barangay. Yan po ang pagrumdom. Pinaiwas pa kan Department of Agriculture ang ban sa imported na sibuyas hasta sa masunod na bulan kan Agosto. Nakatalaan man kuta kayang mapaso ang ban sa imported na sibuyas ngunya na Hulyo. Sigon ki DE spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nagtitinir na langkaw ang National Inventory kan sibuyas sa presente mapakol sa 160,000 metriko tonelada kan pulang sibuyas. Mantang ang yelong sibuyas ang mapakulman sa 12,000 metriko tonelada hasta katapusan nin Hunyo. Siring man mauot masyerto ni Secretary Francisco Chu Laurel Jr.
na daimapuli sa hoarding and ban sa imported na sibuyas. Ini subot ang kausa kaya regular nindang monitor ang supply as in presyuhan kan sibuyas. Kaya magtipid-tipid na naman na nagpaparamahal na naman ang sibuyas. Nagmamahal ang kamatis. Yan kaya panahon na nin tiguran, sigurado po mamahal na naman ang presyo kan mga gulay. Mga ingredients sa pagluto. Ining mga rekado. Saan kamatis nga ningon yan, nag-aabot na sa 30 pesos and 1/4. Depende sa klase. Igwa na pati yung mga kasaradit naman. Na kamatis. Nagdidikit ang supply, nagpaparamahal man po ang presyo. Hoy, kumusta man sa mga paratinda ni na tilapia, mga taga-Batu. Yan sa merkado publiko ka na syudad nin Iriga. Na tilapia niya nagpapatakman nin 140 pesos an kada kilo. Depende sa klase. An mababakal mo talagang boro-barato na sa nangunyan an balaw. Pero an balaw nga ni kung minsan na mahal naman. Hindi pong mga sira sa dagat, lalong-lalo na pag panahonin na may mga kalamidad. Maluya ang dakop, nagpaparamahal man. Namagyan ka sa banwaan ka na balatan, sa mga resort dyan. Ang nagpapabakal nin sira, halos parehas man sana ang presyo, digdi sa Iriga. Itong aning mga pinatos na irin-irin. Bagang itom na dilis, nadakulaan payo, sadit ang hawak. An patos, 20 pesos man, an 1/4. Pag abot mo digdi sa Iriga, iyo man ang presyo, ay ano niya ako, taarog ka yan. Minsan pati, makabakal ka dyan sa banuan kan balatan na napapatos ng irin-irin, mga luma na. Kulang man na nagbabakal, ta parehas man sa ngayon presyo, mabit-bit, pangayaw ko yan, pasiring sa Iriga. Ay, napangyayari, pag-arog po kayan, ay man pakatagaon, ang mga nagdyan sa mga resort, ang paghuna agad, mga milyonaryo permi. Yan po ang naobserbaran niya to sa mga resort, tawa sa na lugar ng mga coastal na banwaan. Hindi po sa probinsya ng Camarines Sur, ka mga mahal, kan mga seafoods. At ang yaon dyan ang pinagkukuhan. Minsan mas barato pa nga nilugudigdi sa merkado publiko kan Iriga. Tapos diyan pati sa Banuan kan balatan. So mga gayo ng mga sira, nahali sa dagat, mayo ka naman mahiling mo dyan mga tilapia. Kasi iba, pigdadara po sa ibang lugar. Ang nawawalat dyan sa mga maluyang klase na. Baga mga saradit ng sirang dagat. Sa tuya pong tamang oras, eksakto 1 minuto, makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Field Report! Bueno, nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi karon sa Philip na oran na pagkaaga bigla nagbuhos ang makusog na oran dito sa kuyang
location. Minuto pa lang tabi karon ng Philip pinagpaluwas na kang DepEd. Nasungkit kang atleta hali sa syudad ning Legazpi ang kainit-initang gintong medalya sa larangan o sa pakawat na tennis tournament sa nagpapadagos sa Palarong Pambansa 2024 duman sa Cebu City. Ang nasabi ng parakawat, binisoy ni si John Benedict Aguilar hali sa St. Agnes Academy sa Legazpi City sa probinsya ng Albay. Sinaging katunggalinias ni Aguilar si Lexus Gabriel Cruz haliman sa Central Luzon sa score na 8-1 sa gold medal match kang boys single tournament sa nasinasagibong City Green Tennis Court. Nakuha ni Aguilar ang kampyonato sa iyang ikapitong tapak na sa nasabi ng pakawal kung siya yung lagi pirmi na kaya siya nakakaibatabi karon ng Philip sa kada best igwa nga palarong Bicol, iba siya sa nagre-represent sa Bicol region. Kung sa sigun sa DepEd Bicol sa Tahaw subuot kang dai magayo na pagmati kang nasabi ng aki sa mismong aldaw kang championship na sungkit pa ng gadkayni ang gintong medalya. So yan tabi karon ng Philip ang update sa pinagsasagibo na palarong pambansa. And sa update kung nakapira ng ginto na tumpira ng medalya ang nakuha kang Bicol Region, igual nakita na 8 medals na tabi ang nakuha kang Bicol Region. Mantang sa quick down as of 8 in the morning, kunya na pagkaaga, nanginginot mama ng Gadgiraray ang National Capital Region. So yan, tabi ko lang ng Philip ang update sa tuyang mga parakawat sa ginigibong palarong pambansa duman sa Cebu City. Congratulations sa nag-champion sa tennis tournament na hali dyan sa syudad ng Legazpi. Para sa Radyo Ramda, sa Colcaceres, reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon hali dyan sa luwas. Tapalan binabantayan man ngunyan na sarong low pressure area sa sirangan na parte kan Mindanao na posibleng maging bagyo. Inaasahan man na maranini sa Southern Luzon, Eastern Visayas area sa mga masunod na aldaw. Asin dahil man hinahali ang posibilidad na maglandfall ini. Habagat man na nagpapauran sa western sections kan sa tuyang nasyon. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabua Camarines Sur. Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector, Raul Duran Angeles and family, Nabua Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo and Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo and Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog.
ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na. Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yeling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, magyiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung yiling. Nagpapasalamat ako sa yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang yeling. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Talagang nagbabagunas na ang uran. Epekto na po ini ka na nagdadangadang na bagyo. Sabi digdi ka na Pag-asa, nagbabadya ng maging ganap na bagyo.
Sa mga masunod pong 24 oras sarong aktibong low pressure area na padagos na pinagbabantayan na sa sirangan na parte kan Mindanao. Kung magkusog ini bilang bagyo, apo doon ining Butsoy kan Pag-asa. Posible man subot kaning tumbukon ana Eastern Visayas kay bali na ana Bicol region sa mga masunod na aldaw sigon sa PWS PSU. Kaya ingat po itong sa tuyang mga kababayan. Pasiguro magdara perminin payong saka kapote. Gawa na naman pala na nakatalaan na power interruption advisory na kaso Reco 3 sa maabot na Hulyo 17 po sa aga. Sa oras na alas 9 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon, 8 oras na gayo na sasapu na brownout dyan sa Banuan kan Batu, Agos de Bena Pastora, parts kan o parte kan Masuli, Niño Jesus, Santiago, San Rafael, San Miguel, San Vicente, Santa Cruz, Tres Reyes. Mantang sa Banuan man kan Nabwa, ana Barangay Bostrak, parte kan Paluyon proper, ana rason kan brownout, yu ana construction of line for tapping of Batu pumping station, clearing of vegetation along distribution lines. Tapos ini man na manunungod sa gigibuhon na eleksyon sa Iriga North. Tagabos na miyembros konsumidores kana distrito nin Iriga North an si Simon po na may kapot nin katibayan kan pagkamiyembro may reklamo o kaputan sa master list. Napigpaskil sa Lambang Barangay magduman po tabi personalmente sa opisina kan Institutional Services Department kan Caso Reco 3 dyan sa Barangay San Isidro digdi sa siyudad kan Iriga. Ana exclusion period pong ini madurar sa nasa laog nin 10 aldaw pon Hulyo 14 hasta Hulyo 24. An igwama na may mga reklamo sinday na ipaabot sa opisina kan ISD sa nasambit ng petsa ng lugar na dai na makakapartisipar o dai na makakaboto sa maabot na district election. Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Kem. Karondang Kem, pasok. Maray na pag-aga Karondang Philip sa tuyang gabos na mga paraan tabay kang RP na Radyo Ronda Iriga. Bueno, Karondang Philip sa tuya pong informasyon ngunyan, dapat ba sa pinagtutukar mo, katako din ikan sa mong pinagtutukar na ining papaabuton na may sarong
mabubuong bagyo digdi sa tuyang nasyon sa Pilipinas. Na Office of the Civil Defense o an OCD Bicol na preparado na sa kunyan sa mga raot ng panahon ngunyan na tag-uranan na naman. Sa informasyon na Kayakan Pag-asa, posible bagang maging sarong ganap ng bagyo na pinagbabantayan na low pressure area sa Sirangan Cap na parte na Mindanao. Sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, inot nang sinabi na Weather Bureau na asahan ang duwa hasta sa tulong bagyo posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility o ANPAR ngunyan na Hulyo. Mientras tanto, sa pagbisita sa siyudad ng Naga ni OCD Bicol Regional Director Claudio Yocot, binanggit kayo na preparado na sinda sa mga raot ng panahon na maabot sa pamamagitan kan sa indang Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA na nalaman o na-access kung ano maidudulot kayo ng pinsala sa mga digdi sa tuyang lugar. And siyempre OCD Bicol nakikipag-ulay man sa mga LGU as in mga lokal na chief executives kung ano ang kinakaipuan sa panahon na igwang kalamidad. Araw ko na sinasabi mo Karandang Philip ngunyan kasubago digdi sa kuyang lokasyon digdi sa Banuan Kambalatan madiklo mo na nakapalibutan pero dahil nagdagos si uran pero ngunyan niya to an duros digdi na medyo makusugon ang duros ngunyan na namamatian digdi sa tuyang lokasyon. Yan muna, Karandang Philip, yan muna sa tuyang impormasyon nyo yan. Gikan digdi po sa kuyang location sa Banuan Kambalatan. Ini po si Karandang Kim Hunyolorca para sa RPN Radio Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karandang Kim sa mga dogang mong informasyon. Hali dyan sa Banuan Kambalatan, baka nag-aalon-alon na dagat dyan po sa naunang bita ng Banuan. Hoy, kumusta ang palan kay Sir Jerry Navarez dyan po sa LTO, Ligao City sa probinsya kan Albay. Siyempre kay Ma'am Grace Rojas
sa LTO sa Siyudad Canaga. Sa saro pang Grace na yaon naman sa Siyudad Canaga. Sa Social Security System kay Ma'am Grace Ibarrientos Sanao. Kumusta po sa gabos na empleyado kan Social Security System digdi po sa Siyudad kan Iriga. Sa panginganot ni Mama Janet Benga na branch head sa kaki Shia Altamera Moreles. Kumusta daw ang mga kliyente ka na Social Security System digdi po sa Siyudad kan Iriga. Tapos itong programa ka na SSS, itong race, run after contribution evaders. Ito pong mga busing na di pinaguhulog ang sa indang mga empleyado sa Social Security System. Di pinaguhulugan kan sa indang itong bulanan na hulog. Ano din na nakakahulog mo nyo na. Takol kan pinaggagastusan. Abala talaga ang internet ngunya ng mga panahon maluyahon ang hiro. Dakulang katabangan subuot para sa publiko ang dagos-dagos na pagkondusir kan serbisyo karaban kan Land Transportation Office. Marumduman nagsagibon in serbisyo karaban na LTO kay bahan ang Philippine Information Agency as in ang lokal na gobyerno kan Calabanga kung saan nasa 33 na attendees na serbisyuan sa Barangay Burabod, Calabanga, Camarines Sur. Igon ki Grace Rojas, Chief kan Land Transportation Office naga, nagkaiguanin na lecture na sa indang lado dapit sa road safety, pagkuanin license, mga manlain-lain na penalties na kahampangon kana sarong motorista in kaso madakop na magbalga sa pigpapautob na lay trapiko asin kadakol pang iba. Katakod kay nipigtawan doon man kan opisyal na importante na iguang aram ang publiko dapit sa mga manlain-lain na requirements antes magbiyahe tangani man na malikayan na mabugtak sa alanganin na sitwasyon. Sa ibong nalado man iguaman iba pang mga ahensya kan gobyerno na sindang nakatabang sa nasambitan ng aktibidad siring kan Philippine Statistics Authority, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communication Technology, asin man ang DE. Sangunyan pigserto na sanakan opisyal na yaon an sa indang opisina ng aning magtabang sa gabos sa indang mga kahaputan. Di nagray na. Ngunyan pong panahon, usong-uso na naman ang mga checkpoint o ining chokpoint. Kaya duman sa mga expire na ang lisensya, mayong lisensya, dahil nagre-renew kan rehistro kan sa indang mga bihikulo, magtaga hiro na kamo. Talagang magiging mahigpit na naman po
an mga nanunungdan lalong-lalo na Philippine National Police Land Transportation Office sa pandadakop digdi sa mga nagmamaneho na rehistrado ang sa indang mga bihikulo o expire na ang sa indang rehistro. Tapos mayong mga lisensyang driver, expire an sa indang driver's license. Kaya ang iba dahil na nagmamaniho kan mga di makinata, puro na sa naman ko niyan, palaog sa gobyerno. Masakit yan kung pati bitis palisensyahan na. Kaya sige, ang lakaw mo. Magkuha ka man yan ng lisensya pag malakaw ka konsensain. Saro po sa higot na kampanya kan Land Transportation Office, ining pagdakop baga sa mga motorsiklong pigmo modified, tapos igwanin mga muffler. Hindi dahil managayo baga nadadakopan iba. Minsan dyan sa nanganin sa mga choke point, kung minsan mamalisyan iba, pag igwanin checkpoint sa inutan, pinagtitimrihan na po kan iba itong mga nagmumotor. Iko kaya naman nag-checkpoint dahil nang ikaw magdagos. Kaya minsan dahil manadadakop sa iba. Field Report! Uyaman sa tuyong dugang na bareta sa lado lokal, garukman sa nang nagpaatong nin milyones de pesos sa Bicol River and Metropolitan Nago Water District MNWD sa siyudad ni Naga kan dagos ng kinarala si Lorry Boat. Pirang bulan ng nakakaagi na proyekto kan mga dating administrasyon kan Water District malangani inapod pa kaito na ghost project. Ang pinagibong lorry boat ginastusan kan maniyamian to rin abot sa 8 milyones de pesos. Binasbasan antes kan termino ni dating General Manager Virgilio Luhansing. Alagad sa panahon niya, nakakuanin na maritime permit nganing maging operational as in mag-supply ng tubig sa mga barangay na nasa gilid kan salog. Si lorry na pinagakla sa barato na pinaggamit na sa lorry truck sa pagwaras din tubig sa mga barangay na kulang ang supply ng tubig. Ang desisyon kan manihamian to ni General Manager Florencio Mongos. Kulit mararaot man sana kung pababayaan na pataw-pataw sa tubig ng Naga River as in magamit pa ang lorry. Ini ang mga pahayag ni MNWD spokesperson Jesus Salvador Chape de la Cruz. Kulit kan maging operational ang lorry boat kan nakaaging administrasyon nalulugi o mayong return of investment. Lain pa kayo pinakakanselar na kan MNWD si maritime permit nganing dai magparabayad taon-taon na daiman nagagamit sabi pa man ni De La Cruz. Yan ang tuyang dugang na bareta sa lado lokal. Iniman ang senong Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Sabi digdi, bigo na makalaog sa top 5 ang Team Bicol Volcan sa nagpapadagos na palarong pambansa 2024 duman sa Cebu City. Sigon na mismo iniki DepEd Bicol Regional Spokesperson na Maplor Humamil. Sa ibong kay ni sinabi ni Humamil na malaban naglaban man asin nagwalat man ang mga parakawat ni na makasaysaya na rekognasyon sa palaro kung sain duwang Bicolanang atleta na nakapaglista ka na record breaker sa long jump asin man swimming.
50 meters breaststroke sa naunang bida ng palaro. Tapos ini pong total na numero kan mga nag-enroll na mga estudyante sa manlaylay na eskwelahan publiko. Igdi sa rehiyon ka na Bicol na matapos ang renrulan sa maabot na Hulyo 26 an uminabot na ngunya na panahon nin 6,000 o 632,277 ang naka-enroll na. Kaya madagdag pa po ini sa mga masunod na aldaw. Siyempre, dugay naman. Iba nagbibrigada pa. Kung dakol ang magbrigada, dakol man ang ma-enroll. Sa pinagahagadan po nin brigada, ang mga ma-enroll sa mga pampublikong eskwelahan ngunya ng mga panahon. Dan iba man na nagbibrigada kapasimple. Gisa naman kaput kan sighid, gura-gura. Tapos masabi duman sa teacher, amo na ngaya, ma'am or sir. Nakabrigada na kami. Hiniling man ni teacher, so pigbrigadahan, malata lapang doot ko iba. Dahil antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga ako masayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling
ng kidney care na are, ay normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. An oras na ini hatod man sa Sendo kana Naking Spall Water Repelling Station owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School tigdi po sa siyudad kan Iri. Barreta Asin Platica ni Philip Barasena. Barreta Asin Platica ni Philip Barasena.
Adagos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 50 minutos. Makalampas na alas 9 din pagkaaga. Sabi digdi, pa-shout out sa aking mother. Si Mrs. Dorotea Di Maiwat Tuazon. Salamat. Ali po ini ki Merna Tuazon. Na yaon dyan sa Pantabangan, Nueva Ecija. Morning po sa imo, sa Indo. The local government of Iriga, led by Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, along with Mrs. Sigundina B. Hepto, acting city treasurer, attended the LGU kick-off and EGOB PX lunch in Camarines Sur. The event held on the past week at the 10th Avenue Plaza Hotel in Naga City. Centered on this theme, Bayang Digital ang Bagong Pilipinas. This initiative aims to bring digital innovation to local governance, enhancing service delivery, transparency, and public access to government information. The ELGU program is designed to modernize local government units by equipping them with electronic capabilities. This transformation promises significant benefits for Iriga City, including improved efficiency in public service delivery, greater transparency in government transactions, and increased accessibility of information for citizens. The introduction of the EGOB PX mobile application will facilitate seamless and user-friendly interactions between the government and the public, further simplifying and streamlining various administrative processes. Mayor Wilfredo Rex C. Oliva active participation in this event emphasizes Iriga City's commitment to digital transformation and innovation. His leadership in embracing these technological advancements highlights the city's dedication to fostering a digitally inclusive and resilient community. Collaboration between LGUs, national government agencies, and other stakeholders championed by the Department of Information and Communications Technology sets a promising course for the Bicol region to contribute meaningfully to the national vision of a matatag, maginhawa, at panatag na buhay para sa lahat. Sabi padigdi, strong, comfortable, and secure life for all. Di nagray na, udama watak, udama tagak, arriba, Iriga. Tapos papasundan pa yan kan daawa turog perming tindag. Tindag sa pagserbisyo. Di magparaturog-turog. Tapos, abiso na naman, duman po sa mga motorista niya to.
O dian rollback sa presyo kan mga produktong petrolyo kan mga kumpanya kan lana na ipapautob ngunya na pagkaldaw. Sigon sa abiso, mababa ni na 60 sentimos sa kada litro kan gasolina asin 1.15 pesos man sa kada litro kan krudo. May bawas man na 95 sentimos sa kada litro kan gas. At least nagbaba ang presyo kan mga produktong petrolyo ngunyan pong pagkaaldaw. Hiling ko sa luwaso na ako 6 sumaagi. Sabi ni DJ Mande pag nag-aagi digdi, pag may nahiling, uy, 6 ito palang siksik. Silo man kun minsan pag nagirumduman ko si DJ Mande. Kumusta? Kamu dyan? Pinsan Tonet Sarion. Ki Bangor asin ki Manoy Into. Siyempre ki punong barangay Oboy Loseña. Hindi daw sa Recodo, pero may kadakol kan basura. Kaya sa mga nagpapasiring digdi sa Irigayo, tulos mabubungadan ang mga basura digdi po sa Recodo. Ano yan ta? Garo permi na sa nang may basura dyan. Ano po yan sa dakulang problema kan General Services Office kan Iriga. Ano pong digdi sa nagkapirang porsyon, nagkapirang barangay, nayaon sa sentro kan sa tuyang syudad. Perming nakatambak minsan ang mga basura. Diyan man sa may pasering San Jose. Mahihiling mo pati ang mga basura. Diyan mismo sa mga gilid kan tinampo na nga-ngaan. Problema kung minsan dahil panahakot, pigpapara warak kan mga askal na ayam ikos. Tapos ang iba pati mga ati kan aki. Ang mga pampers wawara-ira ay pambihira. Ngunyan pag nagparaura na naman, kung harani sa drainage, kalkal kan ayam, yun yan, makakasulat na naman po kan mga drainage canal. Kaya dapat makikooperar man maski ang mga residentes. Digdi sa nagkapirang barangay sa sentro ka na syudad nin Iriga. Taan pangapudan baga ka na JSO. Kan lokal na gobyerno ka na sa tuyang syudad na dai mo na pagparaluwas ang mga basura kung dai pa man oras nin paghakot. Ang iba man ka pigpapara ruluwas na. Bako pa man oras nin paghakot. Kaya kung minsan ang naghahakot na sa mga ayam. Masiring kung sa insain, kung may mga tada pa man na pagkakan, bibirit-bit man kan ayam. Maray nangyayari. Lalong-lalo na kung hali sa mga food chain ang mga tada-tada. Kapabor nga sabi kan mga ayam. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres asin man Kim Llorca, Jonathan Oliva. Sa lado technical si Engineer Abelin Don Toralio. Sa information si Don Cabrillas. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Sa pangaran man ni OIC Ma'am Kyle Riago Ligacion. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawa.